hospital opening ceremony o phaimanjak phaikha chini ADC ni EM borom gwnang Suhas Debbarma. Tei belai khe naithok, jotono japha khulumkhe chanai. Tabukno chwng sawi rikha chini taklai bisini Bipranondo. Puilano belai kheno tongthokha tini chini Twidu amchaio, chini Twidu amchaini jotto kha kaham lukurok bai tini malaina jora manani bagwi tini chini o Bipranondo Debbarmani mukumuno rwgwi je football batalaimani panda songchanai, o pandani jotto chini leader songno eba adong songno sarik jorani ani kha kaham tei hamjakma kupulung tei haino hai nongni amchaini jotto luku bai hamjagwi chongjak khasuksa MDC chini borom gwnang Sodagar Koloinobo haino hai ani kha kaham tei hamjakma kupulung tei norokni amchainino tei norokni khasuksa chini sub zonal ni chairman borom gwnangno bo haino hai ani hamjakma tei kha kupulung, sarik jorani hamjakma kupulung tei chini thwijanai nukhungni je khoroknwi phaiwi tongmani boni sajla song borokno bo haino hai ani hamjakma kupulung tei kha kaham tei puilano chini thwijanai chini Bipranondo Debbarma, bo je thaio phano tongthung, bini phola khakchangwi tongthung, tei bini hamari boni nukhungo kupulung khlaiwi tongthung. Tang hinkhe chwng saimano, o ha sakao chwng achai phaikhe salsa chwng joto swngcharno yakarwi ma thangnai. Phiyaba swngcharno yakarmani yagulo eba yakarnani swkang no o swngcharno tamo kwlangwi thangnai eba mukumu kwlangwi thangnai, abo bebak chini khlaitai eba satai. Tabuk omo hai kheno chini thwijanai nukhungni bini buphano borom rwui, bini buphano muitu khlaiwi, tini boni sajla song boni nukhungni borok tini omo hai khe chini sikla chalairokno mwthwngwi sak kaham, kha kaham, tong kaham tonani yapri sama nugwi ang belai belai kheno khakchangkha. Aboni bagwi bono nukhungni joto leaders rok bo adong songno ani hamjakma kupulung bono yapharo. Chwng saimano, thwngmungni bisingtwi chini sak kaham, kha kaham, tong kaham tongnani chwng lama eba sep mano. Chwng obono saimano je chini sikla chalairok hinkhe chini somajni kaisa bekreng. Jephru chini sikla chalairok sak kaham, kha kaham, tong kaham tongnai, sak kwrak tongnai, aphuru nukhung hamchanai, aphuru somaj hamchanai, aphuru dopha bo hamchanai. Aboni bagwi chini sikla chalairokno chwng tabukni jorao chwng kami kami amchai thangwi chwng obono khwnao. Tangwi hinkhe chini dophao buini dophani simi tongmani bagwi chini sikla chalairok kaham kaham student, kaham kaham pori paijak, kaham kaham nukhungni chini sikla chalairok drugs bai kubulwi tini lam koroi tongo. Phiyaba tini o jorao chwng chini sikla chalairokno o drugs bai katiriwi chwng borokno lama kaham phirogwi tubuna hinkhe omo bo lama tongo je chwng thwngmungni bisingtwi chini sikla chalairokno o lam kahamo phirogwi tubunani. Tangwi hinkhe chwng thwngmung haphar tubui drugs bai chalai tongmani hwnkhe chini sikla chalai omo hai khe chwng thwngmung rok chwng luwajina nango. Aboni bagwi chini o amchaini tini chini Twidu football committee ni chini joto adong songno ani belai belai kheno khani hamjakma kupulung borokni yapharo tangwi hwnkhe norok tini chaitumung bai tini chini o amchaini sikla rokno chwng borokno thwng kwrwng sak kaham kha kaham tongnani lama yapri serimani bagwi. Tei obono ang sanani muchungo, chwng sio, thwngmungni bisingtwi bo chwng career swnamwi mano. Tangwi hwnkhe, jemon chwng kaham student porikha hwnkhe, chwng science, jani jani hamjakma science nalaio, arts nao, commerce nao. Jotono jani jani hamjakma bisingtwi chwng jani jani subject choose khlai laiwi, chwng jani jani career no swnamnani yapri sio. Omo hai kheno, chwng thwngmungni bisingtwi bo, chwng thwng aswk thwng kwrwngnai, jahate hayung nono siriwi khosai naphainai jat khe chwng thwngkha hwnkhe chini sikla chalairok bongni career bo swnamwi mano. Jemon recently chini police ni bagwi, SI rokbo sunan bagwi rogo khachikmungni batailaimung rok tini koyekta jagao chwng khnakha. Phiyaba omo hai khe chwng thik na hwnkhe chwng khelani bisingtwi bo chini sakno kwrak khlai khom khomwi tongwi mano. Aboni bagwi chini sikla chalairok kebo tongmo jodi armed force o join khaina muchungkha hwnkhe, kebo jodi police rogo job thana muchung khe norok omo jodi norokni naharmung tong hwnkhe norok thwngmungni bisingtwi bo sakno belai khe kwrak khlai sip sip khe tongwi mano. Aboni bisingtwi chwng thwngmungni bisingo bo kwbangma thwngmung tongo, football, cricket, volleyball, basketball, kwbangma judo, boxing, kwbangma gymnastic, jani jani hamjakmano amo khe thwngdi, jahate chwng bwskango thangwi chwng nini bumungno sinimung kotor khlai mannai, nini nukhungno sinimung kotor khlai mannai, chini somajno sinimung kotor khlai mannai. Aboni bagwi tini TTAADC haphango Tipra Motha phaimani yagulo tini chini bubagra Naikol Phang bai.